Salut les gars, nizere ko mumeze neza. Amanje hano kubera amajambo amaze imisi ariko aravugwa kuri video nasohoye. Ikimbabaje jewe si amajambo ariko aravugwa, ikimbabaje n'abaririmbyi dukora umwuga umwe, kuba ata muntu n'umwe ashobora guhaguruka ngo aharanire agateka k'abaririmbyi. Ndazi neza ko bose batanezerewe ingene umuririmbyi afashwe mu Burundi. Bama babasuzuguye, bama badusuzuguye, reka nje nishiremo, bama badusuzuguye. Hari abama bidoga ngo bankuye kuri stage nabi, abandi ngo banyihutishije, ngo bampaye umwanya udakwiye, abandi ngo bamfashe nabi muri ibi, bamfashe nabi muri biriya, ntumbaze. Ibintu vyinshi, ingorane abaririmbyi bama bahura nazo barazizi, bikaboneka neza ko atagaciro na gatoyi babahaye. Iyo abadandaza bagize ikibazo canke abandi bantu bakora ibindi bintu, baraja hamwe bakavuga ati: "Ko dufise ikibazo aha n'aha, tugire inama, turabe ico twokora kugira ngo iki kibazo tugishikirize, nyimba ari abadukuriye, nyimba ari ishirahamwe ryacu, nyimba ari iki, tugitunganye, dukore akazi tworohewe." Mugabo mu Burundi nta n'umwe arigera yiyumvira gukora ico kintu mu baririmbyi kugira ngo tugire agaciro kacu. Turagafise guys, turafise agaciro, mugabo agaciro kawe utagaharaniye, none ninde yoza kuguharanira agaciro kawe? Hari umuntu azokubwira ngo ndagufate neza nawe udashaka kwifata neza? So ico kirababaje, kandi nta kundi, reka badufate uko nyene, numva nitwe tubishaka, peut-être ko turi proud navyo. Icya kabiri ni abafana. Abafana mwe muraducanga mu mitwe sana. Akarorero, iyo nza gutonda kuri uwo murongo, canke nkaba ndi kuri bisi, canke nkaba ndi ahandi hantu ndiko nambuka, soit n'amaguru muri quartier, ntihari kubura video canke ifoto ifatwa igacerwa isirikira ngo hebe abasani bacu, wehe wera mbona ari ikintu ngo ube murabira kubo hanze, ngo muri ivyo hanze ngo yotonda umurongo, ngo muri ivyo hanze ngo yotembera, ngo mukaguma mukura ngo muri quartier, ngo muri ivyo hanze yogira ibi n'ibi. Ubu rero tuko duharanira ivyo bintu kugira ntimubitubone ko muriko mutwumvisha ngo uri umuntu nk'abandi. So dufate iki, tureke iki? Reka kuducanga mu mutwe. Eske mushaka ko tumera gute? Ugira ikintu wicishe bugufi, ngo himwe wa musani wacu, ngo n'ababonomani, ngo sinama nakubwiye bro, muraturuhisha mu mutwe. Ikindi naco nabonye kiranatwengeje, mumbabarire, na abantu benshi bakomanse kuri rya video bavuga nabi cyane cyane n'abantu bafise izindi ngorane, sinzi izari zo mu buzima bwabo, mugabo biraboneka kweri si commentaire zo kuri rya video, kuko ibitutsi vyabaye ntaho bihuriye n'irya video vraiment. Ni abantu bafise ishavu, bari baronse ahantu gusa barita, bari baronse ahantu barisohorera. Abarimvyi namwe ndazi ko muzi neza ko ibintu navuze ari vyo, ariko mufise ubwoba ngo nobivuga ko ngo abantu bumva ko ngo abafana. Bro, n'ubundi uzozima. Hama kandi ikindi naco, umwanya wawe utaragera ntibikunda, kuko umuntu wese afise umwanya Imana yamwandikiye ati: "Wewe umwanya n'uyu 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 uzoba uri célèbre, umwanya uyu n'uyu uzoba ufise amahera." Nta na kimwe kandi ushobora guhindura, nta contrôle wifiseko. So kazi kanyu birabasha, kuko ndabahe n'akarorero, yaba amajambo y'abantu atuma umuntu agenda, jewe sinari kurenga 2024, kandi n'ubu sinzi igihe canje co kugirako. N'ubundi ushobora kubona nko guhera uno munsi nta n'indirimbo ikunzwe nzosubira gusohora, cyangwa ugasanga mfise nk'izindi nka 30 zizoza. Je ntavyonzi ko sinzi ivyo Imana yanyandikiye. Je ndizera Imana, ndizera ko Imana aritegura vyose. So mwe muvugisha ukuri rero, apana gutinya ngo bafana bava bamva ko nta mufana yo kuva ko Imana itara.